Sian Tuhan i di gareja i, borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap hagiot i. Sian na dua gabe sada. Haleluya. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap hagiot i. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap hotelahi. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap hotelahi. Hatahon ma raja nami. Hatahon ma inang. Baen hamu ma jam parmusik nami. Alana i pasahaton nami ma ulos hela tu. Di borlang ni dainang, tu malata dainang, tu Siholu. Borhat ma dainang, tu anak ho inang, tu boru. Horas ma dainang, rongkap tu gabe helahi dongan matua. Horas ma dainang, di tonga dalan na pusahat ro di huta. Unang pola marsaor, aci do au. Sian pe au sian ho, kau tingki hubohon. Horas di hela nami manguduti ulaonta dison. Paboa naung sa hamu gabe mambentuk rumah tangga na baru, hela nami ma hamu di partingkian on. Dison huboan hami do tong na margoar Mandar Hela. Pangke hamu ma on amang hela tu ulaon ni dongan tubumuna, asa marhite i ma hamu tanda gabe anak ni raja. Jala pangke hamu ma on boan hamu di ulaon ni tulangmuna, hulahulamuna, asa tanda ma hamu boru ni raja. Jadi pos roha nami, marsolop ma hamu, so ma hamu sian haposoon, hot ma hamu di hatuaon. Tuhanta ma na mamasumasu parrumatanggaonmuna. Boti ma pasahat. Oke, lanjut. Musik. Pinasahat ni Tuhan i, tung sogot sirangon i, pos ma boru nami on. Na naeng maracara saotik, pasahat hami partingkian on. Pertama-tama, selamat untuk abang dan kakak kami yang udah sah menjadi suami istri. Semoga pernikahan kalian selalu diberkati sama Tuhan, selalu mengandalkan Tuhan. Apa pun yang dikerjakan, selalu bersama Tuhan. Paling ada sedikit pantun dan lucu-lucu biar nggak tegang. Istana megah tertutup awan. Awan lenyap di atas gunungan. Selamat menikah untuk Bang Niko dan Kak Catherine. Semoga cepat dapat momongan. Ini sedikit dari kami, abang kakak. Jangan dilihat dari, tapi dinilai dari ketulusan kami memberi untuk abang dan kakak. Lanjut musik. Akhirnya ku temukan yang jadi pendampingku. Semoga ku dapatkan kebahagiaan. Horas, horas. Iya, Bang. Langsung ditutup, Bang. Ku mohon kepadamu, ku selalu bersama. Penari. Di tujuh hari esok yang bahagia. Tuhan, tolong bimbing kami, restuilah tali cinta, kuatkanlah kami berdua agar selalu bersama sampai akhir. Ya, benar. Ku mohon kepadamu, ku selalu bersama menuju hari esok yang bahagia. Tuhan, tolong bimbing kami, restuilah tali cinta, kuatkanlah kami berdua agar selalu bersama sampai akhir. Bersama sampai akhir. Tidak sama, Bapak Teresa. Tulang, Pasahat muse ulos tu simandokkon. Gabe, amangboru. Ulos tu simandokkon manang ulos pamarai? Oh, santabi. Ulos pamarai do. Gabe, amangboru. Ulos. Goar hamu ma. Ise na manjalo? Na manjalo Nyonya Sintua Simanjuntak boru Pasaribu. Na pasahathon amanami Panae Sitompul boru Jai. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di ulaonta, namboru, na burju. Dison ro do hami pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Asa anggiat ma pintapintanami tu Amanta Martua Debata di ulaonta di bagasan sadari on. Dipasahat ma pasupasuna tu namborungku. Ganjang ma umurmuna, boru, torop ma pinompar di ho. Jala hapal ma angka pansamotan tu joloan ni ari.